yathi look at me, look at you. Ndabaleka nesipili into zijonga ngathi akho nto irongo nje. Long story short, umntana ndifunda naye high school kudala. Now le kakakazi last December bendihlele etywaleni ethaveni ePE. Le way kufika amajita ayi-3 ahamba nentombi eyi-1. Sela utywala kube mnandi sharp. Yabo? Ahamba amajita asale lo mntana ethi tshomi zakho ziyahamba. Athi ndizawusala nawe. Sithenga utywala sele kuphela imali. Ndithi sana ndiyahamba mna. Athi ndihamba nawe. Wakhe wawina by default. Ubamba umntana xa ufika endlini ukhawuleze wenza umthandazo. Uthi Thixo umkhulu wena. Siyabulela ngesonga semihla ngemihla. Lo mntana uhlele ebhedini uthi Siya ndiyakubona usandikhumbuli. Ndithi bekusuppose ndiyakukhumbula. Lo mntana veza ipicture 10 years ago. Ndijonge le picture ndithi Thixo, look at me, look at you.